Anakku bilang, ada temannya di dalam lemari. Tapi kami tinggal berdua. Setiap malam, anakku ngobrol sendiri. Itu temanku, Bu. Dia pengen keluar. Aku pikir imajinasi anak kecil. Sampai pintu lemari mulai terbuka sendiri pelan-pelan. Aku ngintip dari balik pintu. Ada tangan pucat keluar. Dan suara berat berkata, "Sekarang kamu gantian ya. Tak temanmu yang takut buka lemari malam-malam, jangan nonton sendirian."